পথচারণ হলো কেন? নরেন্দ্র মোদী জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। পাকিস্তান পরাজয়ের স্মৃতিচারণ ছড়িয়ে দিন। ইন্দিরা গান্ধীর চিন্তাধারা দিক দিগন্তে ছড়িয়ে দিন। ছড়িয়ে দিন, ছড়িয়ে দিন। ইন্দিরা গান্ধী জিন্দাবাদ। যে 16ই ডিসেম্বর হয়েছে মহাবিজয় দিবস, আমরা এই দিনটাকে পালন করি, কারণ এই দিনের প্রচণ্ডভাবে একটি মহত্ব আছে। এই দিনেই ইন্দিরা গান্ধীজির নেতৃত্বে এবং ইন্ডিয়ান আর্মি বাংলাদেশকে পাকিস্তানের থেকে স্বাধীনতা দিয়েছিল। এবং আমরা জানি যে সেই দিন ইন্ডিয়ান আর্মি, এই যে ফটোটার মধ্যে আপনি দেখছেন, ইন্ডিয়ান আর্মির জেনারেল পাকিস্তানের জেনারেল থেকে সেদিন সারেন্ডার লেটার নিয়েছিল। কিন্তু আমরা দেখেছি যে কালকে ইন্ডিয়ান আর্মির হেডকোয়ার্টার্স থেকে আপনারা দেখতে পারবেন যে ইন্ডিয়ান আর্মির হেডকোয়ার্টারে এই ফটোটা যে ছিল, যেটা আমাদের ভারতবর্ষের ইতিহাস, যেটা আমাদের ইন্ডিয়ান আর্মির ইতিহাস, প্রচুর শহীদের রক্তে এই ফটোটাকে তারা সরিয়ে দেওয়ার একটি ষড়যন্ত্র। এই ষড়যন্ত্র মূল কারণ হয়েছে তারা ভারতবর্ষের যে ইতিহাস, যে ইন্দিরা গান্ধীর নেতৃত্বে যে ইতিহাস, ভারত সরকার এবং ইন্ডিয়ান আর্মি যে ইতিহাস লিখেছিল, সেই ইতিহাসকে মুছে দেওয়ার একটি প্রকল্প। আমরা এই ন্যক্কারজনক কাজের ধিক্কার জানাই এবং আমরা অতি সত্বর যাতে ইন্ডিয়ান আর্মির হেডকোয়ার্টার্সে সেই পুরনো ফটো, যেখানে ইন্ডিয়ান আর্মির আন্ডারে পাকিস্তানের জেনারেল সারেন্ডার করছে, এই ফটোটা যাতে আবার সেই জায়গাতে পুনঃস্থাপন করে দেওয়া হয়, এই দাবিতে আমরা আজকে ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস এখানে আসছি এবং এই কাজের ধিক্কার আমরা জানাই। লড়ছেই লড়বে। ইন্ডিয়ান আর্মির অপমানের প্রতিবাদে ছাত্র যুব লড়ছেই লড়বে। লড়ছেই লড়বে। ইন্ডিয়ান আর্মি জিন্দাবাদ। Nang·ni janggi tanganio sao cherongbata? Nang·ni gisik ma taning? Taningde aganronga pringni chakate exercise ka·rongbo. Indiba gisikde aganska, on·tisa tusikobo. Da·o taning aganenga, gito komi cha·bo, be·en an·senge donggen. Indiba gisikde sikjaenga. Ua maman salanti parata cha·ronga. Mamung ong·jade. Taning aganskaenga. Knal maiba dakgipa sabisiko man·eming cha·na man·srangjajokode mailap. Nan tongsala tuchi choliatbo. Indiba gisikan manija. Cha·ode gimikkon cha·gen ine chanchia. An·ching gimikan ma·sia. Ia to, chini ba kariko agre cha·ode an·chingni be·ena namja. Indiba mai dake? An·ching chanchia, cha·ora angara milasa milaigen. Ong·aigen. Angara film star aro Olympic kal·anggipa ong·ja. Indiba to, kari, chini cha·aniko komiatjaode high blood pressure, heart attack, stroke, diabetes, mikron nika komiani, ka·rongte nosto ong·ani, ianoni jeba ong·na man·aigen. Aro iarangni a·sel neng·nikani rarako man·gen. Cha·ani ringani mamung ong·ja, indiba pilak nang·ni janggi tanganio gimikkon nangchakiagenok. Kenna nanganikode ma·sirikaba, da·ode ian an·chingna altupatatgenok. Da·ode nang·ni taningko sakse latboha. An·chingni salantini cha·anio toko komiatna nangode, da·alo an·ching indita cha·enga ong·ode, ka·sinsin uko komiatboha. Aro baditaba salangni ja·mano aro on·tisa komiatkubo. Kari komiatnabe apsankon ja·rikbo. Bijak song·miting somaio ka·sinsin komiatna ranta ka·rongbo, aro salad, doi ba biterangode kariko on·srangnabe. Na·a cha baksa chini ringama? Mamung ong·ja, ringaibo. Indiba adha chamos komiate ringbo. Aro adede sal ja·man ma·sijokonba, uni gimin chanchibo. Nang·ni salantini janggi tanganio dikdikprako sawa chienga? Nang·ni kari, chini aro to cha·aniko da·aloni komiatna a·bachengboha.